Video chi htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh สวัสดี te laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ mehˆ naˬ hkuˬ lawˇ cawˇ hk'aˆ chehˇ ve Htawꞈ poˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ htaˇ ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa liˇ hk'aˆ te leh awˬ hk'e tawˆ la ve 1973 hk'awꞈ htaˇ, tawˆ la leh awˬ hk'e pehˇ hpehꞈ hk'aˆ awˬ hk'aˆ taˍ ve hk'e te leh awˬ, 73 hk'awꞈ, 74, 75, 76 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ meh mawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve iˉ kaˆ hkaꞈ tuˬ ve 73 hk'awꞈ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ suhˍ hk'awꞈ chehˇ taˉ leh, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mehˆ naˬ hkuˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpaw la ve kaꞈ lawˇ cawˇ hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Choˬ kaˬ kaꞈ lawˇ cawˇ taˍ leh awˬ hk'e lawˇ cawˇ te taˉ ve hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ shaˍ hpawˇ k'o awˬ hk'e te leh choˬ kaˬ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui oˇ kaˬ maˇ mvuhˇ miˬ te leh choˬ kaˬ tawˆ la ve, meh mawˬ te leh choˬ kaˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ shawˍ nyi k'o, 44 hk'awꞈ, chi hk'awꞈ 44 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Lawˇ cawˇ hk'aˆ k'oˆ leh awˬ hk'e choˬ kaˬ lo mehˆ naˬ hkuˬ k'awꞈ hpaw la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehˇ hpehꞈ meh mawˬ chehˇ htaˇ lawˇ cawˇ choˬ kaˬ ve เกาตุ๊เจ้า htaꞈ shiˍ daꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, เกาตุ๊เจ้า chi choˬ kaˬ lo laˬ te ve laˬ miˬ lonˉ peh jaˇ leh laˬ miˬ uiˍ jaˇ ve pa taw te maˇ g'aˇ leh awˬ hk'e yawˇ hui hk'oˆ ngaˇ loˍ ve pa taw hk'oˆ ngaˇ ca la ve le. Lawˇ cawˇ shiˍ daꞈ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hpehˇ hpehꞈ meh mawˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ kuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ nuˇ kaˬ lo gawˬ sheˍ chehˇ hawˇ, shi cho-e, baˬ yaˇ shi cho-e k'oˆ ve htaꞈ ca g'awˬ la ve le. Ngaˬ hui ve iˉ mvuhˇ lawˬ nuˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ leh nuˇ kaˬ lo shi cho-e awˬ hk'aw lo yawˇ hoˆ lawˇ lonˉ taˆ la leh awˬ hoˆ lawˇ ngaˇ kaˇ hkawꞈ kaˇ te leh awˬ hk'e, nuˇ kaˬ lo ca g'awˬ la ve yoˬ. Nuˇ kaˬ g'awˬ leh awˬ hk'e teˇ haˉ ma teˇ nyi ma ve ngaˬ hui ve nuˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui ve iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mawˬ, hk'aˬ hpawˇ ca g'awˬ k'ai ve kaꞈ maˇ shiˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui meh lawˇ mvuhˇ ve meh lawˇ awˬ hpoˆ haˉ ve htaˇ hk'e iˉ mvuhˇ lawˬ g'awˬ ve hoˆ lawˇ kaˇ lonˉ gaˬ la-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui huiˍ la leh mvuhˇ kaˬ lo hpaꞈ yehˬ, meh taˇ hpaꞈ yehˬ hkuiˉ puiˍ lo g'awˬ hpoˆ a law le. Hk'e te leh, yehˬ miˉ hpaw laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui ve iˉ mvuhˇ lawˬ leh awˬ hk'e nuˇ nuˇ hu a ve nuˇ paˍ nuˇ ma teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mvuhˇ kaˬ lo g'awˬ hpehˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh mvuhˇ kaˬ g'awˬ hpehˇ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ taˆ la ve teˇ haˉ k'awꞈ haˉ leh awˬ hk'e, choˬ kaˬ lo gaˬ la ve le. Ngaˬ hui hk'aˆ chi ve taˍ kuiˬ awˬ gaˬ la ve, nyiˇ haˉ teˇ haˉ choˬ kaˬ gaˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh choˬ kaˬ lo chehˇ leh choˬ kaˬ lo hk'aˆ taˍ leh choˬ kaˬ lo vaˇ ca suhˆ ca leh awˬ hk'e ngaˬ hui choˬ kaˬ hk'aˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ paˍ ve awˬ ceˬ g'a te ve awˬ lawn k'o, hehˆ paˍ g'awˬ la ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, teˇ geh ve suhˆ teˇ kaˍ g'a hkaˆ ve le awˬ tcuhˇ, suhˆ tcuhˇ teˇ kaˍ teˇ kaˍ teˇ loˍ teˇ loˍ g'a hkaˆ piˇ leh awˬ hk'e oˇ ve k'o, caˬ hk'a caˬ laˇ ve htaꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, laˬ teˇ kiˇ lo ve hk'aw 3 baꞈ peꞈ laˇ ve laˬ hpeuˆ piˇ ve le. Hk'e te leh oˇ hk'e te leh yawˇ teˇ kaˬ tiˉ chehˇ, bon yehˬ teˇ maˬ tiˉ te tuˬ ve hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e, hk'e te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ awˬ hoˉ เกาตุ๊เจ้า chi awˬ hk'e, ceˇ maˬ yehˬ nyiˇ htaiꞈ ve hk'aw chehˇ ve yoˬ. Yehˬ nyiˇ htaiꞈ ve hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ veuꞈ k'aˇ taˍ nuꞈ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh awˬ hk'e teˇ moˍ laˬ ve ceˇ kaˇ g'aꞈ laˇ leh, hk'e te leh chi awˬ hk'e taˍ nuꞈ yoˬ dawˇ leh tawˆ-e ve naˉ เกาตุ๊เจ้า chi g'aꞈ le. Hk'e maˇ k'o yawˇ kaꞈ maꞈ yaˇ hk'a dehꞈ chehˇ ve, tawˆ-e leh awˬ hk'e g'awˬ k'ai ve เกาตุ๊เจ้า g'awˬ k'ai leh awˬ hk'e maˇ k'awꞈ la-oˬ le, maˇ k'awꞈ la-oˬ mehˉ ve yoˬ. Mehˉ ve pa taw ngaˬ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ kaꞈ hpfuhˆ tcuh laˇ leh shaˍ g'aꞈ caˇ ve te leh awˬ hk'e nyiˇ nyi shehˆ nyi g'a hpfuhˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca maˇ mawˬ le. Hk'e te leh เกาตุ๊เจ้า mehˉ a laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, choˬ kaˬ yawˇ ca kaˉ ve yawˇ ve hk'oˆ ngaˇ yaˇ kanˉ te paˍ laˬ hpeuˆ paˍ suhˆ hkaˆ paˍ chi hk'e ve teˇ g'uiˬ awˬ hk'e hpaw tawˆ-e ve k'oˆ ma, ti mi maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh chehˇ maˇ g'a ve pa taw leh awˬ hk'e, ti mi hk'a cawˬ kuiˬ awˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui ngaˇ geh hkawꞈ geh suhˍ geh ceh cawˬ aˉ ve, teˇ moˍ hpaw tawˆ-e peuˬ ve le. Hpaw tawˆ-e ve chaw chi awˬ hk'aˬ chehˇ ve le le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui huˍ co po meh taˉ nawˬ paˍ mo baˬ kehˆ te leh awˬ hk'e, baˬ laˉ te leh taˍ buˬ hpawˇ g'aꞈ loꞈ-e ve chaw chi ve teˇ hpaˍ oˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui meh naˬ hkoˍ hk'aˆ hk'aw tiˉ ve chaw mehˍ. Hk'e k'o yawˇ hui hehˆ paˍ paˇ laˇ ve htaꞈ mehˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ ca k'ai ve, ti mi hpu cawˬ kuiˬ maˇ heˆ k'o maˇ chehˇ puiˉ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'e te leh tawˆ-e ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hkawˇ suhˍ yehˬ ve awˬ hk'e tawˆ-e maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kaꞈ nuˇ paˉ ku kaꞈ k'awꞈ hu a ve pa taw, nuˇ paˉ ku kaꞈ haw maˇ g'a, yuˬ maˇ g'a, haˆ haˆ te maˇ g'a pa taw, tawˇ e maˇ gaˬ leh awˬ hk'e chehˇ taˍ ve yoˬ. Chehˇ taˍ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'aˆ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw suhˍ yehˬ teˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, tawˇ pa haˉ te k'o awˬ hk'e suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ hto baˬ leh awˬ hk'e, awˬ caˍ k'awꞈ caˍ la ve hk'aˆ teˇ maˬ haꞈ shuˍ ve yoˬ mehˍ le. Suhˆ cehˬ lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ hto baˬ k'o, awˬ caˍ chi awˬ k'awꞈ caˍ laˇ k'o, laiˉ cehˬ tawˆ la leh awˬ k'aˉ lonˉ kaꞈ hpiˇ te leh awˬ hk'e awˬ cehˬ lonˉ daꞈ jeˬ k'awꞈ tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha bon pa taw leh awˬ hk'e awˬ caˍ k'awꞈ caˍ la leh yaꞈ nyi hk'aˆ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve chaw 50 yehˬ leh 275 g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve hk'aˆ leh ceˇ cawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha hk'aw pu chi teˇ chi awˬ hk'oˆ lo yuˬ kawˍ te kawˍ aˉ laˇ ve yaꞈ nyi uiˍ la mvuh la hpawˇ chehˇ ve yoˬ. Nehˬ ve hpawˇ maˇ cawˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ hawꞈ daꞈ cawˇ daꞈ leh awˬ hk'e, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo te g'a chehˇ ve ngaˬ hui hkawˇ yehˬ awˬ moˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'o 20 g'aˇ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ te laˇ k'o le hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh awˬ hk'e te laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'aˆ chi ve teˇ maˬ taˍ htaˇ, chaw 15 yehˬ ceh tiˉ hk'aˆ taˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˆ shehˍ k'o awˬ lawˇ cawˇ te yaꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ k'o awˬ maˉ paˍ saˍ laꞈ suhˍ poˇ te yaꞈ ve yoˬ. Hk'e saˍ laꞈ suhˍ poˇ geh ga paˍ k'o awˬ ngaˬ yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ dawˇ a tuˇ yehˇ mawˇ g'a htaˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ suhˍ poˇ mawˇ se htaˇ hk'a gaˬ saˍ laꞈ suhˍ poˇ te aˉ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ yeˬ laˬ miˆ k'awꞈ te ve kaꞈ, ca hk'awꞈ 11 hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ suhˍ poˇ teˇ caˉ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ te htaˇ ngaˬ awˬ hk'e bon kawˇ te ve yoˬ. Bon kawˇ te ve awˬ yanˇ ca shawˍ laˇ k'o ca hk'awꞈ hk'e 31 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh te chehˇ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e, awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ yeˬ laˬ miˆ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ cawˇ yaˇ paˍ le. Peuˬ aˉ ve teˇ g'aˇ awˬ saˍ laꞈ suhˍ poˇ awˬ lawˇ cawˇ awˬ maˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ bon kawˇ te leh awˬ hk'e, sheh k'ai sheh laˬ chehˇ ve awˬ hk'e, 31 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ cheuˬ maˇ puiˉ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, haꞈ yuˬ leh awˬ hk'e te laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e bon kawˇ te ve, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o saˍ laꞈ te ve, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o ceˇ cawˬ paˍ htaꞈ te ve, hk'e k'o yaꞈ nyi bon kawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cuˇ caˇ leh awˬ hk'e kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ hk'e naˬ gawˬ hpehꞈ bawˬ ve maˇ k'oˆ, meuˬ law vaˇ law htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a caˇ ve sho ve hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui dawˇ ve maˇ loꞈ la leh awˬ hk'e maˇ daꞈ ve laˇ, sho ve laˇ, awˬ ceuˬ oˇ hk'e ve g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ nyi ma luˬ puiˉ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpfuhˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve teˇ nyi le htehꞈ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˉ teh leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ loˬ le. Ngaˬ hui teˇ nyi k'o miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ g'awˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui bon kawˇ te ve maˇ k'oˆ, puˍ cawˇ te ve maˇ k'oˆ kaꞈ, cawˬ taˍ ve kanˉ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ hk'e le ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a ve k'o te laˬ chehˇ ve yoˬ. Shu piˇ laˇ k'o te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ceˇ cawˬ saˍ laꞈ geh g'a ga ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ hk'e le g'a te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui ve kanˉ k'o ngaˬ hui te g'a te ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve a shiˍ k'o hk'aˬ hk'e ve g'a g'euꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve k'o maˇ daꞈ ve g'a hkanˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te k'o daꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a leh, bon lawˬ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yaꞈ nyi cuˇ caˇ leh ngaˬ hui teˇ geh te k'ai a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon kawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.